Далила Ҷиҷиԥҳа Ԥлиаԥҳа, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент. 1992–96 шықәсқәа рзы Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҟны занааҭтә ҩаӡара шьҭылхуан, аконфликтологиазы акурсқәа дырхысит. 1997–99 шықәсқәа раан Урыстәыла Ахада иҟны еиҿкаау аҳәынҭқарратә маҵзуразы Урыстәылатәи Академиа аполитикатә напхгараҭареи аполитологиа акафедреи рҟны астажиор-ҭҵааҩыс дыҟан. Далила Ԥлиаԥҳа далахәын ауаҩ изинқәа рзы еидоу амилаҭқәа реиҿкаара аофис Гагра, иара убас азин азы Санкт-Петербургтәи аинститут еиҿнакааз асеминар. Уи далахәын Алада Кавказ ашәарҭадара апроблемақәа рзы Австриа имҩаԥысыз жәларбжьаратәи аконференциа, Санкт-Петербург еиҿкааз аконфликтологцәа рконгресс, Краснодар имҩаԥгаз ауаҩ изинқәа рзы жәларбжьаратәи аконференциа. Далила Ҷиҷиԥҳа дравторуп хыԥхьаӡара рацәала аҭҵаарадырратә кьыԥхьымҭақәеи ашәҟәы «История политической мысли». 2001 шықәсазы Далила Ԥлиаԥҳа еиҿылкааит, напхгаҩысгьы дамоуп, Зураб Ачба ихьӡ зху акультуратә гәыҳалалратә центр. Аҳәынҭқарра ауаажәларратә институтк аҳасабала анаукаҿы иҭырҵаауеижьҭеи даара акрааҵуеит, Платон инаиркны иахьа уажәраанӡагьы. Уи зхысҳәаауа, иара убри аҳәынҭқарра ахыҵхырҭа инаркны аҿиашьа аҭоурых бзианы ианудыруа, жәаҳәарада, аԥсуа ҳәынҭқарра азхәыцрагьы иаҳа иулшоит. Убри аҟынтәи абас еиԥш иҟоуп сызҵаара, аԥсуа ҳәынҭқарра иахьа иааннакыло аҭыԥ, иахьыҟоу аҩаӡара иахышәҳәаауа. Иахьатәи аԥсуа ҳәынҭқарра раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟанаҵоит. Уи нас, ҳара иҳазҳәаӡом, Европатәи аҳәынҭқарра ргылара, Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ргыларақәа шәышықәсала, зқьышықәсала ицоз аамҭа убри ҳаргьы ҳанысроуп ҳәа. Избанзар, ҳара иҳамоуп аҿырԥштәы иахьа иаагаша, ҳзыхцәажәаша, амҩа ҳазқәылаша. Убри аҟынтә, убырҭқәа зегьы унарызхәыцны аԥсуа ҳәынҭқарра уахәаԥшуазар, иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟанаҵоит. Уи иҟанаҵаша даара ирацәоуп, аԥеиԥш бзиахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иахьа нас аԥсуа ҳәынҭқарра ашьапы ақәыргылара азыҳәаны иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡо ауаа роуп. Аҳәынҭқарра амаҵ зуша, аҳәынҭқарра аӡы рызгаша, аҳәынҭқарра иахәҭоу здырша, уи еиқәзыршәо, абарҭ зегьы раԥхьаӡа иргыланы. Аҳәынҭқарра аргылараҿы апроблемақәа рацәоуп, хымԥада, хымԥада, аха ишԥыкәу, апроблемақәа зегьы ракәымкәа, ԥсышьа змам, узхыԥар амуа, иаҳа ԥсыхәа змам, иаҳа ихацырктәу иарбану? Еилыскааит, хымԥада, аҳәынҭқарра ашьапы иқәгыларц азыҳәан, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, зегь раԥхьаӡа ҳара, нас, амчрақәа еихшаны иҳамоуп. Уи хымԥада даара акраҵанакуеит. Аха зегь раԥхьа игылоу аҳәынҭқарра аҟны азакәан апату ақәҵара, азин апату ақәҵара, азакәан анагӡара, уи ақьаадла акәымкәа, аԥсҭазаара аларҵәара. Сгәанала, абри ҳара аԥсуаа ианҳалша, уи адагьы азакәан аҿаԥхьа зегьы еиҟаразароуп. Иҟоуп, нас, атеоретикцәа рҳәамҭа, азакәан аҿаԥхьа аҳәынҭқарра аиҳабгьы, аҽага зкугьы еиҟаразар азакәан аҿаԥхьа, уи, нас, аидеалуп, уи нахьхьи горизонтуп, анеира аамҭа рацәаӡаны иаҭахуп, аха убрахь ухы анкыдумҵа, уҳәынҭқарра зышьақәгылаӡом. Азакәан зегьы ирзеиԥшзароуп, изыҩуагьы, хыхь игыланы иазгәазҭогьы, иззыҩугьы, зегьы еиҟаразароуп азакәан аҿаԥхьа. Азакәан аус анымуа аҳәынҭқарра ҟалаӡом. Ауниверситет аҿы алекциақәа шәрыԥхьоижьҭеи даара акрааҵуеит. Акрааҵуеит, акрааҵуеит. Издыруеит, астудентцәа ирҳәо акырынтә исаҳахьеит, шәлекциақәа бзиа ирбоит, уаҩышьалагьы даара шәырзааигәоуп аҟынтә ибзиа шәырбоит. Уажә иахьа алекциахь ҳнеиран ҳаҟоуп, аха убрахь ҳаҩналаанӡа астудентцәагьы ирыго-ирыбзоу ҳәа акы ауми, убри хәыҷык ҳалацәажәо. Хымԥада, ҳастудентцәа ирыго аҟара рыцзар, издыруада, ҳҳәынҭқаррагьы иҵегь еиӷьхар, ҳуниверситетгьы иҵегь еиӷьхар. Ари комплекс знеишьа амазароуп, избанзар, ауниверситет урӷәӷәарц азыҳәан ашкол аӷәӷәазароуп, ашкол аныӷәӷәаха ауниверситет ӷәӷәазароуп. Абри аивагьежьраҟны, сара исыздырам иахьалагатәу, аха сара сгәы сзырхьуа, нас, рҵаҩык иаҳасабала аҿар избо, иҵаулан адырра маҷк ихьысҳахо иалагеит иахьа. Ашкол аҟны аҵара бзианы изҵо ҳәа дыԥхьаӡоуп, нас, зурокқәа ҟазҵаз. Нас иахьа ҭаацәабжаҩык, даара пату қәҵарыла срызнеиуеит зегьы, аха арепетитор днаганы шықәсык, ҩышықәса дирҭоит, 10 шықәса, 11 шықәса иҟанаҵаз шықәсык ала иоур рҭахуп. Ауниверситет аҟны данаалак, абри иусуратә культура хьысҳаушәа избоит. Абри иҽшьны аҵарадырра, аҵара иҭахуп, аха ус инармарианы днықәсны сааҭыбжакала зегьы игарц иҭахуп. Аҵарадырра агьама, аҵарадырра акультура, уи хымԥада иҵегьы иҳалааӡаратәуп. Уи атрадициа ҳаман асовет аамҭақәа раан, избанзар, даара ҳазҭахымызгьы ирҳәон, шәара шәызла жәлар маҷу ала аинтеллект ӷәӷәаны измоу ирацәаӡаны ишәымоуп рҳәон. Ацәа ҟалеит, ҳцап алекциахь. Шәыбзиақәа. Шәыбзиақәа. Шәтәа. Бзиала шәаабеит, астудентцәа. Хәлыбзиақәа иаҳзыӡырҩуа зегьы, аефир аҿы иҟоуп апрограмма «Акафедра», алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Игәашәымҭарц залшом аҵыхәтәаны еиҳарак аинтерес рацәахеит аҳәынҭқарра иадҳәало апроблематика ала алекциақәа. Иахьа ҳапроект далахәуп аполитологиа акафедра адоцент Далила Ԥлиа. Уи даҳзаԥхьоит алекциа абри атемала: аҳәынҭқарра ахыҵхырҭа, аҿиара, аҭышәынтәалара. Ҳалзыӡырҩып. Еиҭах исҳәоит, бзиала шәаабеит. Даара сеигәырӷьоит иахьатәи ҳаиԥылара. Абжеиҳарак иҟоу шәареи сареи бзианы ҳаибадыруеит. Џьоукы алгахьеит, џьоукы иацы иахьа иеиԥыло ҳауп. Ишыжәбо еиԥш, ҳара ҳазлацәажәо аҳәынҭқарра ахыҵхырҭа, ҿиарас иамаз, насгьы иҭышәынтәалоу аҳәынҭқаррақәа шԥашьақәгылеи? Абри атема ааҳартырц азыҳәан исҭахуп ишәыдызгаларц хымҩакы. Зегь раԥхьаӡа акәны ҳалацәажәап Европа, новое время рҳәоит урысшәала, абри аамҭа ҿыц аҳәынҭқарра шышьақәдыргылаз, иарбан идеиақәа, иарбан теориақәа урҭ иаԥырҵоз аҵарауаа, хәыцҩы дуқәа, иахьатәи аҳәынҭқарра аформа аҟынӡа иаазгаз. Уи Европаа ртәы. Агьырахь ҳара ҳазлацәажәо иахьа аурысқәа рҳәынҭқарра шԥашьақәдыргылеи? Иахаҵгылодаз? Иҭызҵаауадаз? Зусҭцәада урҭ еиқәзыршәоз идеиала, теориала, насгьы иабанӡанеи дара аҳәынҭқарра адгалара иазыруаз? Уи анаҩсаны ҳара ҳахәаԥшып иахьатәи аамҭазы аҳәынҭқарра аизҳараҿы, аҭышәынтәалара аҟны идеиақәас иҟоу 20-тәи ашәышықәсазы иҟалаз акык-ҩбак атеоретикцәа ҳрылацәажәап. Уи анаҩсан аҵыхәтәан исҭахуп ишәыдызгаларц аԥсуа-адыга жәлары ҳҳәынҭқарра шԥашьақәҳаргылеи? Проблемақәас иҳамеи, ҳазлеиԥшу, ҳазлеиԥшми? Ишԥашьақәгылеи аԥсуа ҳәынҭқарра? Абасала, иахьа ҳара ҳалацәажәоит аҳәынҭқарра ахыҵхырҭа, аҳәынҭқарра аҿиара, аҳәынҭқарра аҭышәынтәалара. Абри ҳазлацәажәаз ахырхарҭақәа иаартны рацәажәара, рылацәажәара ҳалагаанӡа исҭахуп ижәдыруазарц, наџьнатә аахыс ажәлар ирҭахын рыԥсҭазаара еиӷьны аиҿкаара. Аҵара дуӡӡақәа змаз атеоретикцәа, аҭҵааҩцәа, урҭ дара рпрофессионализм ала ирҭахын иахәаԥшны, рааигәа-сигәа иҟоу нҭҵааны, иаҳа ишԥеиӷьу, иарбан ҳәынҭқарратә форма иаҳа еиҿкаатәу ҳәа. Раԥхьаӡа акәны аполитикатә азхәыцра, аԥсҭазаара, аҳәынҭқарра аиҿкаара, урысшәала иуҳәозар, политический трактат, зегь раԥхьаӡа акәны ажәытәӡатәи Индиа ииуеит, уаҟа иаԥырҵоит, иагьахьӡуп Веды. Аҩбатәи азқьышықәса актәи азбжазы. Первая половина второго тысячелетия. Урысшәалеи ԥсышәалеи еиҟараны абри атерминологиақәа ишәцәыуадаҩзар, исҭахуп еснагь ишәыдызгаларц урысшәалагьы ԥсышәалагьы. Уи анаҩсан абри аҳәынҭқарра аҟны еиҭеиуеит даҽа политикатә трактат, уи иахьӡуп Артхашастра, мамзаргьы анаука иазку аполитика. Аполитика иазку анаука. Абарҭ аҩбагьы иааизакны абас, нас, уласны унахәаԥшны уцозар, ирҳәо акоуп. Иабантәаанагеи ажәлар реилазаара? Дабантәаанагеи аҳ? Иара ауаҩы ихаҭа дабантәаанагеи? Иабантәаанагеи ииҳәо ицәажәара, ацәажәара ашьҭыбжьқәа, Иабантәаанагеи аӡиа, амшын, аҵарақәа, агыгшәыг, абарҭ зегьы рызхәыцра. Насгьы ажәлар реилазаара, аҿиара, реизыҟазаашьа шԥашьақәыргылатәу? Усҟантәи атеоретикцәа излазгәарҭоз ала, аҳ анцәа дааишьҭит адгьыл ахь. Аха иазгәаҭатәуп, уи ихымҩаԥгара адгьыл аҟны ажәлар рыҩныҵҟа ихымҩаԥгашьа, уи ажәлар рҿаԥхьа аҭакԥхықәра иӡам, анцәа иахь даннеи убра аҭакԥхықәра шьҭихуеит. Абасала, раԥхьаӡатәи аполитикатә трактатқәа, уа ирацәаӡоуп, аха сара хырҩа рацәак ҩныҵҟала сагәыламлакәа, акызаҵәык ишәасҳәарц исҭаху, раԥхьатәи аполитикатә трактатқәа ажәлар реилазаара ишеиҿкаатәу, шьагәыҭс иамоу, уи нас ахырхарҭақәа рацәоуп, уа излацәажәақәа рацәоуп, аха урҭ инҭырҳәцааны рацәажәара уиаҟара аамҭа ҳамам. Ауниверситетқәа рҟны аполитикатә хылҵшьҭра 120 сааҭ ирҵоит, ҳара 40 минуҭ ирылагӡаны зегьы ҳалацәажәарц ҳгәы иҭаҳкит. Абарҭқәа рнаҩсаны сара исҭахуп ишәыдызгаларц аҳәынҭқарра аҿиаразы, аҳәынҭқарра аиҿкааразы Китаитәи ахәыцҩы дуӡӡа Конфуци ииҳәоз аҳәынҭқарра аиҿкааразы. Конфуци диит 511 шықәса рзыҳәан, 6-тәи шәышықәса ҳаира ҟалаанӡа. Конфуци хылҵшьҭрала дуаҩ дуун, аристократиатә ҭаацәара дрылҵит. Уи, нас, иԥсҭазаара зегьы ақәиҵеит Китаитәи аҳәынҭқарра аҭҵаара, аҿиара, аҭышәынтәаларазы иҟаҵатәуп. Уи ахы инаркны аҵыхәанынӡа дыззхәыцуаз иуаажәлар ҭышәынтәалараны рынхара. Иара излазгәеиҭоз ала, уара уеиҳабхарц уҭахызар, уахьиз ақыҭаҟны аус умуроуп. Избанзар, уи уҭынхеи, рхы уадырхәарц иалагоит. Уи акәым, уара аиҳабра ныҟәгарц уҭахызар, хәышықәса иреиҳаны иумамзароуп аиҳабыра. Избанзар, уагьы уи уҭынхеи иухьӡаны уагьы рхы уадырхәарц иалагоит. Конфуци иҳәоит, адунеи аҟны зегь раԥхьа игылазароуп аиҳаб изыҳәан ажәлар рызхәыцра, урҭ акрырҿаҵара, урҭ рыԥсҭазаара ахьчара. Уара уеиҳабызар, иухаршҭ уара ухы. Уара аминистр дудукылозар, даара акыраамҭа уиацәажәароуп. Амала иара дааҟәымҵӡакәа еснагь дҵаауазар, суалфахәы зеиԥшрахои, шаҟа соуеи ҳәа, иагьа ибзианы ихыркны дцәажәаргьы уҩыза думган, избанзар иара иуалфахәы, иара иԥара, иара ихатә мал зегь раԥхьа игылахоит иара изы. Конфуци иҳәон, аҳәынҭқарраҟны зегь раԥхьа игылоуп х-проблемак. Убырҭ реиқәыршәара. Акы, абџьар амазароуп аҳәынҭқарра. Ҩба, ажәлар ирымазароуп ирфо. Хԥа, ажәлар реиҳабыра рыгәра ргозароуп. Конфуци иҵаҩцәеи иареи абри алафны иалахәмаруа, иалахәмаруа, нас, раԥхьа иқәаагари, ашьҭахь иқәаагари ҳәа, уи уажәы аамҭа ҳамам, ҳаргьы астудентцәеи ҳареи абри лафҵас ҳалацәажәаны иааго ыҟоуп, аха аҵыхәтәаны Конфуци иазгәеиҭоит, ажәлар реиҳабыра рыгәра ргозар, убри аҩыза аҳәынҭқарра аҟны абџьаргьы ҟалоит, афатәгьы ҟалоит, аҳәынҭқаррагьы аҿиара ауеит. Конфуци иазгәеиҭон, ауаҩы иагьа иакәым ҟаиҵаргьы, нас иԥҟара, ишьра, иҭакра, иргәаҟра, аҭакра уи нас, уи еснагь иаԥына, иргәаҟра, уи ииашам ҳәа азиԥхьаӡон. Избанзар, ауаҩы данургәаҟуа, ихы изархәаӡом, имоу аҽеира изаарԥшӡом. Абасала, Конфуци иазышьҭеиҵеит аҳәынҭқарра еизыҟазаашьа, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ажәлар реизыҟазаашьа, пату қәҵарыла аҟазара. Конфуци иара иазгәеиҭеит дырҩегьых даҽа ус дуӡӡак, ус бзиа дуӡӡак. Анцәақәа зегьы, нас ахәбатәи ашәышықәса ҳаира ҟалаанӡа шәара ижәдыруеит, ари макьана ақьырсианра хароуп, дара, иахьӡузеи, Китай, Индиа, дара рдинхаҵара шьапы макьана ақәгылара иаламгаӡац, убри аҟынтә иара иҳәон, анцәақәа зегьы пату рықәҵалатәуп, дасу иара инцәа иара димоуп. Урысшәала иуҳәозар, веротерпимость. Абри аҭҵааҩцәа ирҳәоит, нас, рааигәа сигәа иҟаз абри адинхаҵара пату ақәҵара, дин хкыс иҟаз зегьы пату рықәҵара, ирылаҽны иҟан Иапониоума, егьырҭ, ирыхьӡузеи, Чингисхан иоума, егьиума, абри 200 шықәса иреиҳаны Чингисхан Урыстәыла ирӡыӡо ирыман, аха урҭ иқәырхырц иаламгаӡеит ақьырсианра. Уажәы ҿырԥштәыс иаагозар, иҟоуп аҭоурых, ан аҭоурыхҭҵааҩцәа ижәдыруеит, абри Германиа ҳәа ҳазҿу Ельба аӡхықәан аславианцәа ажәларқәа ирацәаӡаны инхон. Урҭ ишырҳәо ала, бџьарла, мцала иқәганы рбызшәагьы рхадыршҭит, рдингьы рхашҭит. Абри аҩыза адинхаҵара азнеира акультура амрагыларахь иҟан, Конфуци ихаан иара иарабжьеигаз культура, аетикатә проблемақәа аҳәынҭқарра аргылараҿы. Конфуци ҳнаиаҩсны уажәы Европатәи акультура, иахьатәи аполитикатә культура ааира ҳазыԥшуазар, ҳалацәажәароуп антикатәи аамҭа, мамзаргьы урысшәала ишырҳәо античная эпоха. Ҩыџьа заҵәык афилософцәа шәыдызгалоит, урҭгьы даара имаҷны ҳрыхцәажәап, Платони Аристотели. Платон дуаҩ дуун, аҵара дуӡӡа змаз, ахәыцҩы дуӡӡа, уи ифилософиатә ҿиара амҩа сара схгьы иҭаскуам уажәы салацәажәоит ҳәа, акы заҵәык аполитика иазкны ииҩуаз, государство, аҳәынҭқарра ҳәа шәҟәы имоуп. Уаҟа иара иазгәеиҭеит иара иҵаҩцәеи иареи акыраамҭа ишҭырҵаауаз, иарбан ҳәынҭқарроу, иарбан формоу аҳәынҭқарра азы ажәлар ирзеиӷьу ҳәа. Акы заҵәык сара излагәасҭаз ала, ажәлар ирзеиӷьу, аҳәынҭқарра иазеиӷьу ҳәа иара иалхны ииԥхьаӡаз афилософцәа аҳәынҭқарра ианахагылоу, аристократцәа аҳәынҭқарра ианахагылоу, аҵара дуӡӡа змоу ауаа аҳәынҭқарра ианахагылоу ҳәа абас иҳәон. Уи ахәшьара ҳҭаӡом ҳара, иара ииҳәаз ауп ҳазлацәажәо. Уи инаҩсаны Аристотель. Аристотель иара нас уигьы дфилософ дуӡӡоуп, уигьы ҳәара игәаӷьуацәоуп, избанзар адунеи аҟны еицырдыруа ахәыцҩы дуӡӡақәа, афилософ дуӡӡақәа, уи иара акы заҵәык иидеиа ҳара иахьа уажәраанӡа Европа рхы иархәаны аизҳаизӷьара иҟалаз теория среднего класса. Абжьаратә класс. Дышԥахцәажәо Аристотель? Уи иҳәоит, аҳәынҭқарра абжаҩык амал змоу ауаа беиақәа рылеи, егьи аганахьала ананамга аӷар рыла ишьақәгылоу аҳәынҭқарра уи ахаан изҽеихаӡом. Уи ахаан изҭышәынтәалахаӡом, избанзар амал змоу ауаа беиа урҭ рмал азҳароуп изышьҭоу. Урҭ хыхьынтәи ҵаҟа ирыхәаԥшуеит ананамгацәа, рыгәгьы иаанагом сицхраап џьара акы далысхып игәаҟра ҳәа. Ананамга, аӷар, уи дшьыцуеит шамахамзар, уи дцәыхцәыфоуп, акы абеицрыскьари ҳәа амал змоу дишьҭоуп. Аристотель излазгәеиҭо ала, абри изы аҳәынҭқарра аҿиара иауам. Зегьы иреиӷьуп абарҭ иааигәаӡаны ианыҟоу абжьаратә класс. Абжьаратә нхара, абри ҭышәынтәалароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. 19-тәи, 20-тәи шәышықәсқәа рзыҳәан ари аидеиа Европа даара аус ауеит иахьагьы. Иҟоуп убарҭ рҩызцәа аҳәынҭқаррақәа, шәаргьы ибзиаӡаны ижәдыруеит. 85, 96, 80% рҟынӡа абжьаратә класс ахьыҟоу. Иаарласны ишәсырдырырц сҭахуп, зусҭцәада абжьаратә класс? Иҳамоума Аԥсынра, шәгәы ишԥаанаго, абжьаратә класс? Иҳамоуп. Уажәы уи адискуссиа ҳзалхом, акызаҵәык сара атеориала ишырҳәо шәасҳәарц сҭахуп. Дызусҭада абжьаратә класс? Аҭҵааҩцәа изларҳәо ала, абжьаратә класс уи убри аҩыза аусурҭа имоуп, иахьа уаҵәы исцәыӡуеит ҳәа дшәаӡом. Уи убри аҩыза ауалфахәы имоуп, иҭаацәа ршьапы иқәмыркьысӡакәа иныҟәигоит. Ихәыҷқәа аҵара дирҵоит, иаҭаххозар ихәшәтәуеит. Хымԥада, шықәсык ахь знык-ҩынтә ԥсшьарас игарц илшоит, избанзар, иуалфахәы абарҭ зегьы реиҿкаара дахьнаӡоит. Сара исҭахӡам шәара акритика ӷәӷәа зуны ҳаԥсҭазаара ақәышәхырц, избанзар, уи апроблемақәа рацәоуп аҟынтә, абжьаратә класс, средний достаток, средний класс. Ари, хымԥада, узызхьыша усуп, агәра ганы сыҟоуп, шәара излашәҳәо ала, Анцәа иҳәаат ишәҳәо ииашаханы, иаарласны абжьаратә класс Аԥсынра еиҳахо. Абри акәанызанра иҟоу, анахь џьоук хало, егьырҭ ҵаҟа илбаауа, илбаауа, илышьҭаԥс ицо акәымкәа, еизҳа изӷьаны Анцәа иаҳирбааит шәажәақәа рыла Аԥсынра. Ҳнаҩсаны наҟ ҳҿынаҳхап. Абри 1000 шықәса ҳагәылаԥшны ҳаиара ҟалаанӡатәи, нас Иаса Қьырса даниз инаркны ҳандәықәлар, аамҭа бааԥсқәа аҳәынҭқаррақәа ажәларқәа рзыҳәан иҟан. Уи шәара ижәдыруеит, ҭоурыхла Џьордано Бруно амца дақәҵаны аҿҿаҳәа дырблит, аҭаҳмада Галилео Галилеи дыкнарҳарц днықәдыргыла, нас иахьхәны дылбааргеит. Нас шәара бзиа ижәбо амюзикл «Собор Парижской Богоматери», уа апроблемақәа ишьҭыҵуа, убарҭ зегьы еилкааны, ҳагәылаԥшны ҭоурыхла иаабарҭоуп, убырҭқәа ҳархымцәажәакәа ҳнеип Никколо Макиавелли иҟынӡа, уи 15-тәи ашәышықәса, 16-тәи ашәышықәса алагамҭоуп. Никколо Макиавелли дҵарауаҩ дууп, дхәыцуаҩ дууп. Италиа зырхыџхыџуаз, амчра дуӡӡа змаз Медичиаа рхылҵшьҭра иоуп. Иара асоциологиа иҭиҵаауан, афилософиа иҭиҵаауан, арра теориала иҭиҵаауан. Иара дызхааныз Италиа, иара сара абас сгәы иаанагоит мҳәаӡакәар, иаахтны иаҳирбеит аполитикатә еибафара ицоз. Убри убас игәылыршәшәаны дахәаԥшит, иаҳҳәап, абри нас аӡхықәан шәнатәаны абас, наарак аҟны шәтәаны аӡы шәанхыԥшыло, аӡы цырцыруа, аӡы хәыҷы аниасуа, ахаҳә ссақәа зегьы еилаарцыруа ишаабарҭоу, абас ибарҭаны иаартны иаҳирбеит Италиатәи иара дызхаану аҳәынҭқарра. Аполитика аус азнеира азыҳәан аибафара шцо, анибарҵәара шцо, ақьачақьра шцо, дасу раԥхьа игыланы дҭәазбазҭәа иҳәеит ҳәа еибарҩны зегьы аполитика ахь шахьынҳалаз. Насгьы иара иазгәеиҭеит, аполитикатә хықәкы анагӡара азыҳәаны ухы иаурхәалакгьы зегьы бзиоуп. Иааҟауҵалакгьы ауеит, амала аполитикатә хықәкы нагӡара. Абри атеориа аҟны макиавеллизм ҳәа иашьҭоуп. Макиавеллизм иаақәгьежьаан аӡәы абри бзиоуп ҳәа игәы ҵеимҳәеит, иаақәгьежьаангьы мап рзацәымкит, избанзар иахьа адунеи аҟны аҿырԥштәқәа раагара ҳнацәарақәа ракәым, сааҭла иуҳәаша ыҟоуп, аполитикатә хықәкы анагӡара азыҳәаны шаҟа нибарҵәара цо, шаҟа уаа ршьхьоу, шаҟа еибашьра ахылҿиаахьоу аполитикатә хықәкы анагӡара. Абасқәа рыла Макиавелли иаҳирбеит иара иҳәынҭқарра закәыз, ишцоз аполитикатә еибафара. Абарҭқәа даагәылаԥшны иҳәоит, ара иҟоу ҽеирам, акызаҵәык ҳцап абри античная епоха ҳәа изҿу, убрахьынтәи абзиарақәа аагап. Убриоуп иара изишьҭоу аиҭаира ҟазҵаз аҳәынҭқарра аус аидгылараҟны, урысшәала иуҳәозар, эпоха Возрождения. Уи анаҩсаны иара иаартра ҳәа иԥхьаӡоуп, абри нас аҳәынҭқарра иара иаҟара избарҭадаз ишыҟаз, ишеиҿкааз, убри аҟынтә иара иҳәоит, аҳратәрагьы нас уи рацәакгьы дагәҭасуам, аха ареспубликатә форма еиҳа еиӷьзар ҟалап ҳәа. Ареспублика, шәара ишыжәдыруа, уи апрезидент республика, апарламент республика, насгьы иҟоуп еилаԥсоу ареспублика. Уи аҵыхәтәаны ҳалацәажәоуп уажәазы. Абас Макиавелли иаартрақәа, Макиавелли аполитикатә бзазара, аполитикатә хшыҩҵакыла азнеира ирылыҳәҳәо ҳәа дыԥхьаӡоуп абжьаратә шәышықәсақәа рнаҩсан. Агьырахь, исҭахуп, шәара ҭоурыхҭҵааҩцәоуп еиҳараҩык ара иҟоу, ибзиаӡаны ижәдыруеит, 15-тәи ашәышықәса нҵәаны 16-тәи ашәышықәса ианалагоз, аҳәынҭқаррақәа рыҩныҵҟа Европа реиҳа, нас, ирылыҳәҳәоз аҳәынҭқаррақәа, Италиоума, Германиоума, Англиоума, аҳәынҭқарратә форма аԥсахра шцо, ара афеодалтә еизыҟазаашьақәа рнаҩсан акапитализм система ашьақәгылара иаҿуп. Ари, нас, ажәлар рзыҳәан иаҳагьы игәырҩахеит, иаҳагьы ихьанҭарахеит, избанзар, уанӡа џьара маҷ-саҷк хәыҷӡак иадамзаргьы, акы имазаргьы, ара азауадқәа, афабрикақәа, ақалақьқәа, аҳәынҭқарра дуқәа зегьы еизганы аусзуҩы, Сталин иҳәашьа, винтикны дҟалеит. 24, 25 сааҭ, ацәа сааҭк, ҩ-сааҭк иааимнахаанӡа аусура, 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 илаз зегьы илцәыцәааны аусура. Ари ажәлар рзыҳәан ихьанҭахеит, ари зегьы рзыҳәан ихьанҭарахеит, абри аҩыза ахьанҭара аамҭа иалиааит даҽа теориак. Уи Томас Мор иоуп изыҩуа. Томас Мор, Англиатәи алорд-канцлер, уи дынхо иира шықәсы 1468 шықәса, 1525 шықәса рзыҳәан дкнаҳан дыршьит. Ихәда хырҵәеит. Икнаҳара шәгәамԥхозар, ихәда хырҵәеит. Дзыхдырҟьеи, ииҩи иабаҳахәо? Томас Мор иҟаз аҭагылазаашьа ибон, убри аҟынтә даалаганы иара, нас, хәыцҩы дук иаҳасабала, аҳәынҭқарра аусзуҩык иаҳасабала, дазхьны дазхәыцуеит изеиԥшра ҳәынҭқарроузеи ажәлар иаҳа ирықәнаго, иаҳа ирнаалаша ҳәа. Убас иара дазхәыцны иҩуеит аҳәынҭқарра ахсаала аҟны иҟам, адунеи аҟны иарбам, аха убра аиҿкаара иара ишьақәиргылаз иҳәынҭқарра иахьӡиҵеит утопиа, латин бызшәахь иааугозар, џьара иҟам адгьыл, џьарамзар џьара иҟаӡам. Иара убраҟа иаҳирбеит, абра еиланхо ауаа зегьы насыԥ рымоуп, игәырӷьоит. 5-6 сааҭ аус руеит, иаанхаз аамҭа аҿиара иазкуп, аспорт иазкуп, аӡәи-аӡәи пату еиқәырҵоит, реиҭанеиааира бзиоуп, руаҩышьа бзиоуп, иаароуа зегьы, зегьы аус руеит, ирылшо ҟарҵоит, ирыхәҭоу роуеит, азеиԥш мал. Томас Мор зегь раԥхьаӡа иргылан иҳәон, ахатә мал ауп ажәлар ықәызго, аҳәынҭқарра ақәызго ҳәа. Ахатә мал, частная собственность. Араҟа уи ыҟаӡам. Араҟа азеиԥшроуп зегьы, азеиԥш еихшароуп иҟоу. Азеиԥш еихшара, алатин бызшәахь иааугозар, социалис, абас асоциалисттә теориа. Азеиԥш форма, еихшара, асоциалисттә теориа 15-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы, 16-тәи ашәышықәса изҿиаз ауп. Сара иахьынӡаздыруа, аурысқәа ирыхҭнырҟьоит, шәара шәоуп асоциализм аԥызҵаз, шәара шәоуп асоциализм аҭыӡшәа зҳәаз, шәара шәоуп раԥхьаӡа изыргылаз, егьи изҳәо ацәажәара ыҟоуп, аха уи баша цәажәароуп, шәара шәҟәыла ижәдыруа, теориала иаадыруаз шәареи ҳареи 15-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы, 16-тәи ашәышықәса ианалагоз, асоциалисттә теориа шьақәгылеит, аха уи, урысшәала иуҳәозар, утопический социализм, уи иузыҟамҵоз, иузышьақәмыргылоз ҳәынҭқарратә системаны иҟан шәҟәыла, қьаадла, ҵарала ишьҭыхыз аусуп. Уи анаҩсан ҳахәаԥшуазар, ҳәынҭқарра шԥаҿио Европа рҟны? Ара аидеиа бзиаӡа иҟалеит. Уи анаҩсаны ишԥаҟоу аҳәынҭқарра 16-тәи ашәышықәса, 17-тәи ашәышықәса, ажәлар рзыҳәан кашырроума, мамзаргьы гәаҟроума? Абри агәаҟра иҟаз зегьы иааилацаланы дахәаԥшуеит Томас Гоббс. Томас Гоббс иаҳирбеит изакәытә ҳәынҭқарраз иара дахьынхо Англиа иҟаз. Абри аибафара иҟаз иара ишәҟәы иахьӡиҵеит Левиафан. Левиафан захьӡу амаҭәаԥшь, амшын ихәы иаамԥыхьашәо зегьы лбааз ду, изыхәлабго, изфо. Абас иҟоуп, иҳәеит, аҳәынҭқарра асистема. Аха иара убри еиӷьугьы ибаӡом. Иара инаҩсаны, иара идгьыл иатәыз, иара иаамҭаз иҟаз Џьон Лок дахцәажәоит абри аҳәынҭқарра иибаз, абри ахлымӡаахра иҟаз, аҳра, амчрақәа зегьы аӡәы инапы иҟны иҟоу, хымԥада иааимхтәуп. Иара иҳәоит, иарбаны аҳ инапы абсолиутная монархиа иамхтәу. Уи азакәанҭҵаароуп, иҳәоит. Абас ала, акны иҟаз амчрақәа зегьы иалгоуп азакәанҭҵаара. Уи анаҩсаны афранцузцәа Шарль Монтескиои Жан-Жак Руссои инарыгӡеит иҳәамҭа, иҵара. Урҭ ирҳәеит, анагӡаратә мчра аҟынтәи иалхтәуп аӡбарҭа аус ҳәа. Абас ала, хымчрак: азакәанԥҵара, анагӡара, азинҭҵаара. Абас ишьақәгылоуп аҳәынҭқарратә форма, ареспубликатә форма, иахьатәи, шамахамзар, Европатәи аҳәынҭқаррақәа зегьы. Уи анаҩсаны ҳалацәажәо, нас, теориала ишыжәбо ала, аҳәынҭқарра аҵаҵӷәы ҟаҵоуп. Апарламент, уи, ишыжәдыруа еиԥш, раԥхьаӡа Англиа роуп иаазыртыз, аха раԥхьаӡа аԥышәа ҟарҵеит 1015 шықәса рзыҳәан, 13-тәи ашәышықәса ианалагоз аамҭа азыҳәаны, дара иалагеит, аха нас инагӡаны аус рзадмуланы иаанхеит, егьирахь иахьа иаабахьоу апарламент форма аҿиара Англиа иабзоуроуп, араҟа 200 шықәса инареиҳаны апарламент аус ауеит. Абас ала ишьақәгылеит Европатәи аҳәынҭқарра. Иахьа ахыҵхырҭа жәбоит, иахьа иахьааз жәбоит, иҭышәынтәалоу. Аидеиақәа анцәырҵуаз ахархәара ауны, атеориақәа анцәырҵуаз ахархәара ауны, ажәлар, аиҳабыра еиҿыркааит, уа иаҵоу, аҳәынҭқарра ашьақәгылара иаҵақәа рацәоуп, уи аполитикатә ҵысра ыҟоуп, уа аполитикатә партиақәа русура ыҟоуп, егьиуп, абарҭқәа ҳрылацәажәаӡом, амала абас таблицак аҳасабала иаабеит шәареи ҳареи Европа рҳәынҭқарра шышьақәгылаз. Уажәшьҭа иааркьаҿны ҳалацәажәоуп аурысқәа рҳәынҭқарра шышьақәдыргылаз. Аурыс ҳәынҭқарра ашьақәгылара ҳалацәажәозар, ҳамцар алшом 15-тәи ашәышықәсахь. 15-тәи ашәышықәса анҵәамҭа, 16-тәи ашәышықәса. Иван Аԥшьбатәи, Иван Грозный. Иван Грозный ижәла иаҳәоит дзакәытә аҳыз. Амчра ҳәа акрыҟазар зегьы инапык аҟны иҟан. Аха рацәак ицәгьам ҳәакәар, ибзиара ҳҳәап зны. Аурыс ҳәынҭқарра раԥхьатәи аҳ. Аҭаҭарцәа инҵаарҟәырыланы еиҿикааит аҳәынҭқарра дуӡӡа. Ареформақәа рацәаӡаны иҟаиҵеит. Раԥхьатәи аурысцәа ирҳәоит судебник ҳәа аԥиҵеит. Ареформақәа ҟаиҵеит. Аурыс ҳәынҭқарра акырынтә иӡыригеит, акырынтә ирӷәӷәеит, нас иаарылыҳәҳәо иҟаиҵеит иара иҳәынҭқарра. Аха рыцҳарас иҟалаз дара аурысҵааҩцәа изларҳәо ала, аурыс уаҩы игәы ҭишьааит, игәы ишьит, убил душу. Избан? Избанзар, ацәгьаҳәара, ашьклаԥшра, аиакәым зҳәаз иара убри ала иԥсы рыбжьара иахьырхәра, иара иаԥиҵаз опричнина ҳәа, рхырҿсахьа мацара ауаа шәаны иӡыӡаны инҵәон, рхы нык ршьапаҟынӡа еиқәаҵәаны еилаҳәан, ақыҭа иалан алаҳәақәа реиԥш. Иааргәамԥхаз уи аминуҭ азыҳәан дықәыргон. Абас ацәгьеи абзиеи еиланы ицоит аурыс ҳәынҭқарра алагамҭа азыҳәан. Изҭаху, иҵегьы инарҭбааны Иван Грозный узлаихцәажәашақәа даара ирацәоуп, аха аамҭа ахьҳамам инаркны, алитература рацәоуп, аинтернет мацара аашәыртыр, ишәанаҳәо рацәоуп. Абас ала аурыс ҳәынҭқарра шьақәгыланы ицоит, нас араҟа амчрақәа зегьы еснагь аӡәы инапаҟны иҟоуп. Аха Урыстәыла иаман ахшыҩ дуқәа змаз аҵарауаа, ауааԥсыра, абри згәамԥхоз, абри иаҿагылаз, шәара ибзиаӡаны дыжәдыруеит, алитература аганахьала, аҭоурых аганахьала, Радищев Александр Николаевич, 18-тәи ашәышықәса, 1750 шықәса рзыҳәан диит, 1820 шықәса рзыҳәан дыԥсит. Уи ишәҟәы мацара шәахәаԥшыр, ижәбарҭоуп Урыстәыла закәу, ишсаашьо, ишӷару, ишнанагам, ишрыцҳау анхаҩы. Абарҭқәа дырҿагыланы ддәықәлоит Радищев. Уи, нас, ари аҩыза аҭагылазаашьа иаҿагылақәаз рацәаҩӡан, аха уажәы рыӡбахә зегьы аҳәара ҳахьӡом. Аӡәы заҵәык дшәыдызгаларц сҭахуп, теоретик дук. Урыстәыла абас иҟандаз ҳәа аҳәара мацара акәымкәа, ара аус адызулаз Сперански Михаил Михайлович. Сперански ижәлаҵәҟьа Третиаков ауп. Аха иара асеминариа данҭаз убри аҟынӡа аҵара бзиа иҵон, убри аҟынӡа дҟәыӷан, убри аҟынӡа деиҿкаан, Сперански ҳәа иарҳәон, Сперански, агәыӷырҭа, алатин бызшәахьтә иааугозар. Сперански диит 1762 шықәса рзыҳәан, 1839 шықәса рзыҳәан дыԥсит. Ари ииҭахыз, ари ибарҭан Урыстәыла закәыз. Урыстәыла амчрақәа зегьы аӡәы инапы иакын, аӡәы иҿы ааирҵысыр, аӡәы шьаҿак мал ада-ҩада иааҟаиҵар ауӡомызт. Сперански ахшыҩ дуӡӡа змаз, Европатәи акультура инҭҵааны издыруаз иҭахын Урыстәыла маҷӡак иадамзаргьы убрахь рхы дырхарц. Иара даалаган азакәанқәа иҩит, иҭахын аконституциа, абри амчрақәа зегьы аӡәы изнапы иакыз амнахь иалхны, аконституциа ҟаҵаны, азакәан аԥҵара хазы иҟаларц. Уи адагьы дзыхдырҟьоз, зегь реиҳа ҭауади-аамысҭеи дзыхдырҟьоз, иара даалаганы ибарҭан, ибзиаӡаны идыруан аҵара змамыз шьҭрала аиҳабыра дуқәа шроуаз. Ҭарџьманра атәым ҳәынҭқаррахь ирышьҭуан, аҩныҵҟатә усурақәа рнапы ианырҵон, арахь аҵара рмаӡамызт, иреиҳау аҵара еилымгаӡацызт. Иара даалаганы ишьақәиргылеит шаҟа екзамен рҭараны иҟоу, азҵаарақәа иҩит, уа философиа, риторика, алатынь, аҳасабрагьы уҳәа зегьы, арҭқәа анырба еилагеит. Дызусҭада, кьанҿаак иҟам аӡәы ҳара ахшыҩ ҳирҵома рҳәан, инеины аҳ иҟны иашшуа дықәырцо, дашшуа дықәырцо, иашшуа дықәырцо, ирулакгьы ииҳәазгьы иаргьы егьи иаԥсамкәа иҟалеит. Абас ала ахшыҩ дуӡӡа змаз, алагала бзиаӡа ҟазҵаз Сперански ииҳәо акы аанымго иҟалеит. Уи анаҩсаны, ижәдыруеит шәара, 18-тәи ашәышықәса, 19-тәи ашәышықәса, Урыстәыла маҟәмабара дуӡӡақәа ирыхнаго, аха аӡәы заҵәык сара исҭахуп шәара дшәыдызгаларц, амчра дуқәа змаз, аҵара дуӡӡа змаз, аҳәынҭқарра аусзуҩ дуӡӡа Столыпин Пиотр Аркадиевич диит 1860 шықәса рзыҳәан. Хылҵшьҭрала Уа ҭынхас иааимамыз ҳәа уаҩ дыҟам, Менделеев инаиркны. Ари, нас, сара усызҵаауазар, ицәгьа ибзиа иҟаран, аха ибзиарақәа еиҳан. Аурыс актәи ареволиуциа аан, нас, атәыла абгара иҟаз жәдыруеит, иара Саратовтәи диаргоит Москваҟа, иара аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс дҟарҵоит, хымз рыҩныҵҟала зегьы ирҭынчит ареволиуциа ицоз. Насгьы иара ажәлар рҟны убыс хьыӡтәраны иарҳәон, ари агосподин агалстук ҟаԥшьоуп ҳәа, избанзар зегьы кнаҳаны, ареволиуциа иалахәыз, иаԥырхагаз, аурыс ҳәынҭқарра иааԥырхагаз зегьы, хҩык абри даԥырхагоуп рҳәар, убри аминуҭ азыҳәан дыкнаҳан дықәыргон, абасала ишьақәиргылеит аҭынчра. Аха уи адагьы Урыстәыла аҳәынҭқарра азыҳәан иҟаиҵаз даара ирацәоуп. Уи хьаас иман Урыстәыла ахьаҵахоз Европа аасҭа, акультура аганахьоума, ақыҭанхамҩа аганахьоума, аекономика аганахьоума, асоциалтә бзазара аганахьоума, иара иавторитет дуун, иааигәа-сигәа иҟаз ирбон, иара ареформақәа иҟаиҵоз шаҟа лҵшәауран иҟаз. Аха рыцҳарас иҟалаз, аҳ џьоукы ус рыҩуеит, диҵашьыцуан ҳәа. Уи амуа аҳкәажәгьы есымша илҳәон, сударь, уихәаԥшы, Пиотр Аркадович, уизхәыц ииҳәо, уи игәы ԥнажәон аҳ. Иагьа ус иҟазаргьы, 1911 шықәса рзыҳәан аҳи иареи Киев акультуратә хан ахьаадыртуаз жәлары зегьы ишырбоз аҟәҟәаҳәа илеигәыдҵан дыршьит. Абас ала, Урыстәыла аҳәынҭқарра ашьақәгылара даҽа мҩак аанахәеит. Уи шәара ижәдыруеит, 11-тәи, 12-тәи ашықәсқәа, 15-тәи ашәышықәса, актәи адунеижәларбжьаратәи аибашьра иалагоит, уи анаҩсаны аҩбатәи ареволиуциа ҟалоит, ахԥатәи егьи, абас амыҟәмабарас иҟаз зегьы Урыстәыла ахгара иалагоит. Иахьатәи аурысҭҵааҩцәа изларҳәо ала, абри Сперански ииҳәаз маҷӡак иадамзаргьы ирыдыркылазҭгьы, иҟалоит адекабристцәагьы Асенат площадь ахь имнеизҭгьы, иҟалоит актәи ареволиуциагьы ҟамлар, аҩбатәигьы ҟамлар, ахԥатәигьы ҟамлар. Шәара шәазхәыц. Амла иакӡомызт адекабристцәа, ҵара дуӡӡа змаз, хылҵшьҭрала иҳаракыз, рҽааибыҭаны иқәгылт аҳ, иҿагылеит, иҟауҵо иашам, Урыстәыла аҵааҟәырылара иаҿуп ҳәа. Нас уи ирзааигаз шәара алитература ижәдыруеит. Абарҭқәа, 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 абарҭқәа зегьы ишнеиуаз, ареволиуциа дуӡӡа инҭагылеит Урыстәыла. Џьоукы Бердиаев иҩызцәа ирҳәоит, абольшевикцәа Урыстәыла иақәдырхеит. Даҽа џьоукы рҳәоит, ареволиуциа Урыстәыла зынӡа иҵаарланарҟәлеит ҳәа. Иагьа ус иҟазаргьы, 80 шықәса иҟан асистема, асоциалист система, иҟан аус зуаз, ицәгьа-ибзиа, абзиарақәагьы даараӡа ирацәан, амҽеирақәагьы рацәан, аха аидеал џьаргьы иҟаӡам. Сара сахашшаауам, сагьадгылом, сагьақәӡбом. Аҵыхәтәан исҳәарц исҭахыз, абри абазақәеи адыгқәеи рахь ҳаиасаанӡа, иахьатәи аҭагылазаашьа, иахьатәи аполитика аҿиара 20-тәи ашәышықәсан иҟои? Абри иахьатәи ҳалацәажәозар исҭахуп, ишәгәаласыршәарц италиатәи ахәыцҩы дуқәа, аҵарауаа Гаетано Моска, Вильфредо Парето. Арҭ ажәлақәа шәаҳахьазар ҟалап, абарҭ аҩыџьа иҭырҵаауеит. Зусҭцәада иахьа аҳәынҭқарра знапы иану ауаа? Изусҭцәада аелита ҳәа изҿу жәлар рхаҭарнакцәа? Урҭ рыҭҵаауа ишнеиуаз урҭ рҳәоит, уара арҭ иҭышәынтәалахьеит, арҭ классуп. Политический класс — это есть элита. Иагьа ус ауп. Урҭ ҳаннаҩсаны ҳахьындәықәла, атеориа дуӡӡа, аха издызымкылаз, Махатма Ганди. Ақәымчра амамзароуп адунеи. Ақәымчра ауаҩы ихы иархәаны иҟаиҵо башоуп, избанзар, уара ақәымчра ҟауҵоит, егьигьы дақәымчуеит, ара анибарҵәарахь шәнанагоит. Ақәымчрада адунеи. Сара исҭахуп ишәыдызгаларц, иҟоуп х-сааҭк ицо акиносахьа Махатма Ганди захьӡу. Даара ишәыдызгаларц сҭахуп, шәахәаԥш, ахы-ныҟынҵахәынӡа абри атеориа шҿиоз, иара иҟаиҵаз, насгьы абри атеориа рхы иархәаны дара Англиатәи, нас иахаԥаны Индиа дуӡӡа иҟаз рцашьа шыҟалаз. Акызаҵәык убра сахьак шәзаазгоит. Махатма Ганди, нас иара идгылази ажәлар ааизганы ирыманы амҩаду ицоит, англызцәа арбџьар зку шәықәҵ ҳәа. Арҭ рнапы ҭацәуп, акгьы ркӡам, егьырҭ асолдаҭцәа рабџьар кны аҟәҟәаҳәа иреихсуеит, икаҳауеит, арҭ цоит, икаҳауеит, арҭ цоит. Аха асолдаҭцәа еилагеит. Абџьар зкымыз ауаа аҟәҟәаҳәа иреихсны иршьуеит, иаанхаз иаҭа ирыжәланы ицоит. Абри сахьак, нас, Индиа аҭарцәра шыҟалаз. Уи ианаҩсан исҭахуп иахьа даара зҭыӡшәа Китаиаа ирҳәо. Аҩбатәи Конфуци ҳәа изышьҭоу Дэн Сиаопин. Дэн Сиаопин Китай аиҳабыра дуқәа ныҟәигахьан, 1904 шықәса рзы диит, 1997 шықәса рзыҳәан диит. Ԥшьлагала заҵәык ҟаиҵеит Китай шәҭышны иахьа иҟаларц азыҳәан. Иарбану урҭ? Акы, марксизм ҳара ҳзыҳәан иреиҳау абџьаруп асоциализм аргылараҟны. Уи акы. Ҩба, ҳара иҳадаҳкылароуп ахатә мал, признание частной собственности. Арахь Китай социалист ҳәынҭқарроуп. Ахԥатәи иара идикылаз. Китай агәашәқәа аартуп зегьы рзы. Изҭаху шәааи. Шәмал шәыманы шәааи. Аԥшьбатәи апроблема Китаиаа рзыҳәан, шәаҳахьазар акәхап Таивань, 1950 шықәса рзыҳәан ареволиуциа аныҟала Гоминдан ир иманы дцаны, иуаажәлари иареи Таивань еиҿыркааит рҳәынҭқарра. Таивань адәныҟатәи аминистр рхаҭыԥуаҩ, даара иеибагаз аԥҳәыс, сасны даҳҭан, Ирина Шотовна, шәа ишәгәалашәозар акәхап, ԥшьышықәса раԥхьа ара аиԥылара аҟан абри аԥсуа-қырҭқәа еизыҟазашьа, Китаи Таивани реизыҟазашьа ҳалацәажәо, лара ус лҳәеит: «Шәгәы нсырхарц сҭахым, аха Китаи Қырҭтәылеи еидышәынкылан, урҭ хаз-хазуп», лҳәеит, рымчра, рылшарагьы, рыдгыларагьы. Аха Таивань иахьа иамоу ацхыраара Америка ахьынтәи зегьы иазгәарҭоит, 5%-к иадамзаргьы ацхыраара аԥсуаа ирымазҭгьы, дара реиԥш ҳаргьы ҳашәҭышуан. Абасала иахьатәи атеориақәа ҳрылацәажәеит. Уажәшьҭа ҳалацәажәап аԥсуа-адыга ҳәынҭқарра шдыргылаз, аԥсуааи адыга жәлари. Абри ҳалацәажәарахь ҳаиасаанӡа иазгәаҭатәуп амҳаџьырра ҳара ҳзыҳәан штрагедиа дуӡӡаз. Амҳаџьырраа жәлар рҿахәы зҳәоз ахганы ишагаз. Амҳаџьыраа анықәырга ашьҭахь аҵара змаз шамахамзар дышнымхаз. Уимоу, ашәҟәынҵара аныҟала, аԥсуаа зегьы рыжәлақәа агырцәеи ақырҭқәеи ахьырзеилымкаауаз азыҳәан, абри ажәлаҟны џьара иаԥхьо аӡә данааҟала ижәла хырзаманны ианны ибеит. Абас ала арыцҳара, агәаҟра иҭанаргылеит амҳаџьырра. Аԥсуааи адыг хылҵшьҭрақәа ҳазлеиԥшым акызаҵәык ҳара иҳаман ҳҳәынҭқарра дуӡӡа, 300 шықәса ишәҭышыз ҳҳәынҭқарра. Аимпериа дуӡӡа Византиа азхаҵара ззыруз. Уи 300 шықәса, уи анаҩсан шәара шәазыӡырҩхьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа Станислав Лакоба иҭоурыхтә ажәабжьқәа, аҭҵаарақәа иҟаиҵо. Хәынтәуп иахьатәи азхаҵара уеижьҭеи Аԥсынра. Абри амҳаџьырра иаҳзаанагаз ҳааҟәыҵны иахьатәи аҭагылазаашьа ҳахәаԥшуазар, ҳашьцәа адыгақәа рхатә ҳәынҭқарра рымаӡамызт. Абри аԥсуаа ҳара ҭоурыхла ишҳамаз еиԥш. Аха ара аиҿкаарақәа рацәан. Ара аҵара змаз рацәан, 19-тәи ашәышықәса ианалагоз аамҭа азыҳәан Кавказааи аурысцәеи ҳаизыҟазаашьа убри аҟынӡа иџьоушьашоуп, ганкахьала аибашьра цон. Даҽа ганкахьала аурыс культура ахаҭарнакцәа Кавказтәи акультура азырҳара иҳацхраауан. Абас ала Марр, Услар аԥсуаа цхыраара ду ҟарҵеит. Иара убас Санкт-Петербургтәи апрофессор афранцуз Шармуа, Петербургтәи ауниверситет аҟны профессорс иааԥхьаз, адыгқәа дрыцхрааны адыгатәи аграмматика аԥырҵоит. Сара исҭахуп рыжәлақәа шәасҳәарц. Лукман Кодзоков, Шарданов, Шовгенов, Хан-Гирей. Ари иалаҳкааз, агьырахь адыгқәа рхылҵшьҭра ахәыцҩы дуқәа хымԥада ирацәаҩын. Урҭ рыԥсадгьыл ашьапы ақәгылара, рҳәынҭқарра аформа ашьапы ақәгыларазы даара аџьабаа рбеит. Иазгәасҭарц сҭахуп, урҭ аҵара ду рыман, урҭ Ближний Восток ҳҳәоит ҳара, аҵарақәа рҵахьан, абызшәақәа рацәаны ирдыруан, аурысцәа рхы иацырхырааны рҳәынҭқарра аҭҵаараҟны ижәбахьазар ҟалап, абри дара рқьабзқәа еизганы, кабардинское право, кабардинское обычное право ҳәа сара избеит ҩ-томкны, абриаҟара зышьхынгылара дуз ашәҟәы дуӡӡақәа, абас аҭҵаара дуӡӡақәа рымоуп. Иахьа ари аҳәынҭқарра нас зхатәы мҩа алызхыз роуп, ииашоуп, урҭ Урыстәыла иалоуп, аха рыԥсҭазаара аиҿкаара аҟны аҵарауаа рымоуп, хшыҩла аҳәынҭқарра шьақәзыргылаша ауаа. Аԥсуаатәы иааркьаҿны ҳалацәажәозар, шәара Қьалышьбеи Чачба Аԥсынра азыҳәан иҟаиҵаз жәдыруеит. Акызаҵәык сара иалызкаарц исҭаху, Аԥсынра аиқәырхараҟны, Аԥсынра азырзҳара азыӷьараҟны, абарҭ, нас, амалуаа хәыҷык наҟ рхы днагәҭасны, анхаҩы ибӷа еиҵыхны дынхо иҟаиҵеит. Анхаҩыжәлар, ҳандуцәа, ҳабдуцәа еснагь ихыҽхәон, ирҳәон, ҳара абжьаратә нхацәоуп ҳәа, средний класс. Уи анаҩсаны, иагьа амаршәа бзиа кны, нас, хшыҩла аурысгьы Аԥсынра инапаҟны иааигартә иҟаимҵеит, аҭырқәагьы инапаҟны иааигартә иҟаимҵеит. Урҭгьы рыгәшәымшәа иҳәеит зегьы, иҷкәын дзааихеит аурыс иара иахь дхьаԥшырц азыҳәан, егьи даалаган, ижәдыруеит ҭоурыхла, аӷба дуӡӡа ҟаҵаны ҳамҭас ииҭеит. Абас Аԥсынра иагьа аамҭа бааԥсызаргьы, избанзар шәара ижәдыруеит арҭ ашықәсқәа Кавкази аҭырқәцәеи Урыстәылеи аибашьра цон, зныкым, ҩынтәым, хынтәым, абарҭқәа зегьы Аԥсынра аӡәы инапаҟны иааганы, идгьыл ахьынтәи бџьарла даҽаӡәы диеибашьуа иҟаимҵеит. Шәара ижәдыруеит ҭоурыхла дызшьыз, уи иҷкәын ихҭнырҟьоит, аха дызҭахымыз убриаҟара ирацәаҩын. Дызырҭахымызгьы зегьы иаадыруеит. Анаҩсаны Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеи Аԥсынра аҳәынҭқарра ашьақәгылара азыҳәан, аизҳаизхьара азыҳәан, амҩа ҿыц алхра азыҳәан иҟарҵаз аус дуӡӡа даара ижәдыруеит. Урҭ ртәы аҳәара, уи нас абас унадсыланы акәымкәа, мызла, шықәсыла спецкурс ҟаҵаны иахуҳәааша ыҟоуп. Убри аҟынтә сара уиаҟара сазааҭгылаӡом, аӡәы заҵәык зҭыӡшәа сҳәарц сҭаху Дырмит Гәлиа иоуп. Избанзар, ишәасҳәоит уи дзалсхуа. Астудентцәа ираҳа аицәажәарақәа рҟны еснагь ирҳәоит, ашәҟәқәа шмаҷу, абиблиотека шмаҷу, аинтернет шмаҷу, шәара шәзыҳәан аҿар рызку аҩны шыҟам. Шәара шәгәаанагарақәа даара ибзиаӡаны издыруеит, избанзар, гәаартыла аицәажәара зныкымкәа, ҩынтәымкәа иҳаман. Аха акызаҵәык еснагь игәасҭо, нас шәҽааидкыланы шәхы шәахашшааны шәус зеиҿышәымкаауа, сара аӡәы иҟасҵои, сара аӡәы иҟасҵои? Ишәгәаласыршәарц сҭахуп аӡәы заҵәык иҟаиҵаз. Дырмит Гәлиа ихылҵшьҭра шәара ижәдыруеит, дахьынтәааз, дахьагаз, иҭаацәа ахьагаз, егьис. Дырмит Гәлиа аӡәы заҵәык Аԥсынра иҵаҟа аҵарадара. Шәгәалашәои иажәеинраала: «Сыхаара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи, уахьҵарада ԥхоумшьома, ма даҽакы гәнугома?» Аҵарадара. Аҵара аныҟамла, хымԥада, аҳәынҭқарратә хшыҩ, аҳәынҭқарратә усура залшаӡом. Даалаганы ицырхыраан, уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, аԥсуа алфавит шьақәиргылеит. Иара раԥхьаӡа акәны аԥсуа шәҟәы, иагьа ихәыҷызаргьы, шәагаала ҵак дуӡӡа змаз аԥсуа шәҟәы ҭижьит. Даалаган раԥхьаӡа акәны 1919 шықәса рзыҳәан агазеҭ ҭижьит. Агазеҭ анҭыҵ ауха убас иҳәон: «Шьҭа сыԥсыргьы ус сымам, аԥсшәеи аԥсуаа аӡӡом, избанзар рҿахәы зҳәо аҩра цәырҵит». Уи акәым, аԥсуа ҭоурых 1925 шықәса рзыҳәан иҩуеит, аҭоурыхҭҵааҩцәа изларҳәо ала, уигьы даара аҵакы иахьа ухы иаурхәартә иҟоуп. Ауардын ҵаҳәаны, арԥарцәа еизганы идырҵаны, иара иҩны атеатр ҳәа ақыҭақәа дрыланы лахҿыхра дирбон. Абри зегь ҟазҵаз аӡәы заҵәык иоуп. Ари шәара даара ибзиаӡаны ижәдыруоуп, изышәгәаласыршәарц, аӡә шәакәымкәар, маҷӡак иадамзаргьы шәҽааидышәкылар, шәара шәыԥсҭазаара акәым, ҳара ҳаԥсҭазаара шеиӷьхо, шеиӷьжәтәу агәра ганы сыҟоуп, избанзар, ҳара абриаҟара иахьа ҳазлацәажәоз аурысқәа ишдыргылаз аҳәынҭқарра, Европаа ишдыргылаз аҳәынҭқарра, аԥсуаа ҳахьынӡааихьоу азхаҵара ҳауит, азхаҵара анаҩсангьы аус дуӡӡа адулатәуп, егьырҭ ҳазхарҵарц азыҳәан, убарҭ зегьы знапы иану шәара шәоуп. Егьирахь, абри иахьатәи ҳаицәажәара, ҳаиԥылара хсыркәшарц сҭахуп Миха Лакрба иажәеинраалала. Уԥшышь, иубома, амра гылоит. Уажәнатә ицәыҵыҷҷоит иара. Убас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит ҳара ҳазҽеихара аԥсыҭа. Ҭабуп. Аҭоурыхтә факультет аҵаҩы, аԥшьбатәи акурс, Ламиа-ԥҳа Асҭанда. Шәара иахьа шәазааҭгылеит абри адунеи аҿы аҭыԥ змаз еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә шьақәгылашьақәа. Ишәҳәо иназакны ҳахәаԥшуазар, исашәҳәарц сҭахын, ҳара ҳаԥсадгьыл азыҳәан абарҭ аҳәынҭқарратә шьақәгылашьақәа, аҳәынҭқарратә амчрақәа рҟынтә зегь реиҳа Аԥсынра ианаало амчра. Нас, уи даара иус дууп, иус хьанҭоуп, унадсылангьы иузҳәаӡом. Иарбан ҳәынҭқарроу иаҳа инаало, апрезидент, уи нас иреспубликоуп, амчрақәа еихшоуп, уи зегьы ижәбарҭоуп, аха иарбан формоу? Иахьа Аԥсынра иамоуп апрезидент форма. Ииашахома апарламент ахь аиасра, мамзаргьы иҟоу ашьақәыргылара? Абарҭ ҩба ҳрылацәажәарц азыҳәан исҭахуп ҩ-ҿырԥштәык шәзаазгарц. Акы Молдова, агьы Қырҭтәыла. Асовет система еилаҳаижьҭеи аҳәынҭқаррақәа рахьтә, хаз ҷыдала ишьақәгылаз аҳәынҭқаррақәа рахьтә, акызаҵәык Молдова апарламент формахь ииасит. Уи иаанаго уиоуп, русқәа зегьы апарламент аҟны ирыӡбоит. Аха рыцҳарас иҟалаз, дара рыҩныҵҟа, рполитикатә культура убри аҟынӡа иҳаракымхеит, дырзалымхит хышықәса рыҩныҵҟа апрезидент, шәа шәазхәыц. Бжьы заҵәык акәын ирыгхоз. Асеминарқәа рахь иналаршә-иаларшәны ҩынтә-хынтә снеихьеит Молдова, Кишинев уахьахәаԥшуа, ани аполитика ӡеибафара ицо, уҳәынҭқарра ахаҿрагьы ианыԥшуа. Ҳара аибашьра ҳаман, аха Аҟәа цырцыруеит Кишинев аасҭа. Аӡәы заҵәык, шәара шәазхәыц, абас нас, ихәламшәыҵкааны иара ихаҭа дызхьамҵит иҳәынҭқарра аганахьала. Рҳәоу еиқәымшәеит. Хышықәса. Уи иаанагаӡом апарламент форма уи зегьы иреиӷьуп ҳәа. Уи уара уполитикатә культура, уара уԥсҭазааратә культура, уара ухымҩаԥгашьа, уара уҩныҵҟа доуҳа иақәшәозароуп уи аформа алухыр. Агьи иаагап Қырҭтәыла. Қырҭтәыла ааскьа иҟан алхрақәа жәдыруеит. Уанӡа президент ҳәынҭқарран иҟаз, рконституциала. Ҩышықәса раԥхьа, октиабр 2010 шықәса рзыҳәан иаларгалеит аиҭакрақәа, ареформа, даҽакала иуҳәозар, апарламент ахь инаргеит дара рҳәынҭқарра смешанная форма ҳәа, усоуп дара ишырҳәо, нас абжакы парламентны, абжакы президент форманы ашьақәыргылара. Иахьала шәара ижәдыруеит, ҩ-мчрак ыҟоуп. Ҿыц иалырхыз кабинет министров, аԥыза-министр Иванишвили, агьи иалхны иҟоу апрезидент Саакашвили. Аха макьана ҳара иҳаздырам шықәсык аҩныҵҟала абарҭ реиҭанеиааира шцашьа. Апрезидент макьана аӡә дааиаанӡа акомиссиа аԥиҵахьеит, абни иҟаиҵаз агәымхарақәа аартуп ҳәа. Ҩ-формак ҳамоуп, ҩ-хҭыск ҳамоуп. Иарбану Аԥсынра азыҳәан иаҳа еиӷьхо, апрезидент акәу, апарламент акәу? Уигьы иацуп, апроблемақәа ацуп. Избанзар, ҳара ҳазлыҵыз аамҭа макьана имаҷуп. Ҳхатәы аамҭала, уи нас иҟан 300 шықәса раԥхьа аҳәынҭқарра ҳаман, аха уи ахҟьаҿҟьақәа даара имаҷны иахьанӡа иаҳзааит, убри аҟынтә ҳара иалаҳхуа, сара сгәанала, са шәсызҵаауазар, апарламентгьы апрезидентгьы рымчрақәа абжьаратәахь ииагатәуп. Зураб Ачба, нас, политик, азинҭҵааҩы, аҩбатәи авариант аԥсуа конституциа ҟазҵаз, абас иҩуан: «Сара снапы сҩаханы исыдыскылеит аконституциа, аха исыдыскылаз аконституциеи аԥсҭазаареи хаз-хазуп. Аха убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан, иҳадҳамкылар ауӡомызт. 26 рпилаз аконституциа ҳадаҳкылеит, ҳашҳәынҭқарроу адунеи дҳарбеит, мезз 4 рзыҳәан Женева инеидтәаланы ԥшь-ганк аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Шәара шәазхәыц, шаҟа аамҭа маҷыз. Араҟа аибафара аамҭа, аполитикатә еибафара уи закәануп, аха ара уи аамҭа ыҟаӡамызт. Аха сара издыруанаҵы убри аахыс зегьы ирҳәоит, аиҭакрақәа алагалатәуп, аиҭакрақәа алагалатәуп, аиҭакрақәа. Иахьа уажәраанӡагьы аиҭакра даҳауеит. Астудент актәи акурс аҭоурых факультет аҿы са сшәасҳәар сҭахын, Дырмит Гәлиа ишәеит, иара аԥсышәала агазеҭ ианиҭыжьыз, иара иҳәеит, уажәшьҭа са сыԥсыргьы сыԥсы еивызгоит. Сыԥсыргьы хьаас исымам, иҳәеит. Хьаас исымам. Ҳара ишаҳдыруа адунеиаҿ 10 бызшәак иҽыӡуеит. Ҳа ҳбызшәа иаҳҽымзар иаҳҵараны иҟои? Ҳаԥсшәа. Ибзиоуп, иҭабуп, узҵаара бзиоуп. Аҭҵааҩцәа изларҳәо ала, иахьа 6000 бызшәа иреиҳазар адунеи аҟны, 50-60 шықәса рыҩныҵҟала урҭ рыбжаҟынӡа инеиуеит. Изларҳәо ала, раԥхьа иӡуа абызшәақәа иреиуоуп аҩыра змам. Аха уи иаанагаӡом аҩыра змоу рхатә бызшәала ианымцәажәа еиқәхоит ҳәа. Акызаҵәык аԥсшәа еиқәырхарц ҳҭахызар, еиқәҳархарц акызаҵәык иҟаҳҵаша ҳцәажәалап. Уаҳа акагьы аҭахӡам, ҳцәажәалап аԥсышәала аԥсуаа. Аԥсуаа инҭырҳәцааны рбызшәа рдыруазар, аԥсуаа пату қәҵарала рбызшәа ӡырыргозар, уи иахьа мчыла иқәсхоит ҳәа аӡәгьы даҿагылаӡам. Уи ихьысҳан иҟазҵо ҳара аԥсуаа ҳауп. Ҳцәажәалап. Уаҳа хәшәы збом. Иҟалап иҟазар даҽакы. Нужная газета имҩаԥгеит астолгьежь ареферендум ҟаҵаны, апарламент республика ахь аиасра зыҟалома ҳәа, шәара шәгәаанагара лаҳкаар сҭахын. Иҭабуп. Азҵаара бзиоуп. Нас, аконституциақәа урыламкьысуа, уи знык иҟарҵаз уа, нас, уаламкьысуа ус инхароуп ҳәа уҳәар ииашаӡам. Аха иҟоуп аҿырԥштәы, раԥхьаӡа еиԥырҵаз аконституциа, Америкаа рконституциа, уи уҳәар алшоит 200 шықәса рыҩныҵҟала даара имаҷӡаны аиҭакрақәа шыҟарҵаз. Избанзар, иҟоуп даҽа формақәак рыԥсҭазаара иахәҭоу азакәанқәа аԥырҵаларц. Уи зегьы-зегь реиҳа ишьақәгылоу, иҭышәынтәалоу, изламкьысуа ҳәа уҳәар ауеит. Агьырахь, референдумла. Шаҟа ииашоузеи референдумла? Ҿырԥштәыс иаазгар сҭахуп Швеицариа. Швеицариа аҳәынҭқарра, нас, уи атрадициа ду амоуп, уи ҭышәынтәалеижьҭеи даара акраҵуеит, иара ахатә ҷыдарақәа даара ирацәоуп. Уаҟа аҳәынҭқарратә усурақәа рӷьыра референдумла имҩаԥыргоит, аха ари акультура 250, 300 шықәса рықәуп. Ҳара иахьа азин ҳамоума референдумла аиҭакрақәа азакәан иалаагаларц? Саргьы сазыӡырҩуан уи аиԥылара телехәаԥшрала иаҳдырбаз, зегь раԥхьаӡа иргыланы даара агәахәара иудукылароуп, аԥсуаа рыҩныҵҟа азеиԥш ус знапы алаку ауаа ргәы шеибафо, ргәы шырнархьуа, ргәы шҭынчым, ҳаԥсҭазаара иазкны. Убри аҟынтә излацәажәо аус хымԥада иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха ҵакыла уахәаԥшуазар, иҟалап маҷк иаӷьны исҳәозар, аха ԥсуаҵас лапҟьаршәроуп. Ҵарадыррала уахәаԥшуазар, абри иаарҳәыз зегьы акомиссиа иҟоу, аиҭакрақәа алаҵатәуп ҳәа акомиссиа, аконституциатә комиссиа иҟоу, убри зегьы убрахь ахы дырхароуп. Избанзар, референдумла аиҭакрақәа ҳара ҳполитикатә ҳаракыра мыцхәы иҳаракӡам, илаҟәуп. Убри аҟынтә ажәлар ирыдгаланы абри абас иҟаҵатәуп ҳәа даара игәаӷьуацәоуп. Уи ҟазҵаша азинҭҵааҩцәа, адырҩцәа, аҵарауаа, убри иазыманшәалоу, убри атәы здыруа роуп иҟазҵаша. Ареферендум, нас, уигьы бзиоуп, аха ареферендум аҟны шамахамзар иқәдыргыло, ааи, мап, аҭак. Ара азхәыцра дуӡӡа аҭахуп, ара аусура дуӡӡа аҭахуп. Агьырахь дасу ихатә гәаанагара иҳәартә аҭагылазаашьа ҳамоуп, уи анцәа иџьшьоуп. Иахьатәи алекциа иазыӡырҩуа аԥсуаа роуп еиҳарак, аԥсшәа здыруа. Сара убас еиԥш агәаанагара сымоуп, аԥсуа бызшәа алекциақәа рыԥхьараҿы, иара ус анаукаҿы, ахархәараҿы иалшо, ҟәнызшьо, имаҷызшьо, иахьа издыруада, даҽазнык абри азҵаара иазыхынҳәны ихәыцыр, избанзар, лабҿаба иаҳбеит, аполитологиатә проблема дуӡӡа алацәажәара иара ахаҭа ус ҵакылагьы даараӡа имариам. Закәытә бызшәала еиҭаҳәаз иахьа Далила Ԥлиаԥҳа лбызшәала, аԥсышәала. Сара исҳәарц сҭахуп, ҳусқәа рацәоуп, ҳапроблемақәа рацәоуп, аха иагьа ус иҟазаргьы, ҳазхыҽхәашагьы даараӡа рацәоуп. Ҳазхыҽхәақәо рахь иацыԥхьаӡалоит иахьа абраҟа шәзыӡырҩыз алекциа. Далила Ԥлиаԥҳа иҭабуп ҳәа лаҳҳәап.